Wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 14 tarík March 2020, cónibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Mongdor 5 nombor kuatarot gór furaddi begór óiye de ítarare wafes zaga dibo hoi no der Moge inkar gorónor zoriya. Ananda Sendra Chandraguptor fattoror lekáwala fattor camil óiye duniyair mirasot. Asimbit oin dóijje Kutufalong Block D5 ot. Bormar insani hókor halotore hañsa hañsa seiye hísafe duniyair muúntu ainné de Miss Yankee lilla dua gorér begór kemot. Duniyair maincóre dukkót félaiye de Covid-19 vairasot dabai óiye toiyar. Hóboror tofsil. Mongdor 5 nombor kuatarot furat de félaiye de gór ókkolor girós ókkolore wafes zaga dórai dibálla cóoror hókumotor dháiye intizam goilleyó Mog ókkole inkar gorónor zoriya osol mula zaga wafes no far buli Rohingya Today leikké. 2017 Ogostor 25 tarikor wakiya baade military tima sói ókkole de dórmor ektorfa fosón ókkole miliyene Budidang, Mongdo, Reteidongor Rohingya fara ókkol furat don, sasaman lutmat gorón, nahókot Rohingya ókkolore mari felon, dóri bon gorí rakkón, endilla nainsafi ókkol goijjé. Endilla toba goijjé de ere Mongdo 5 nombor Noiyafara Rohingyar gór ókkol 400 hañsa hañsi furat di félaiye. 3 nombor kuatar Mrou Rohingya mohalla de 4 nombor kuatar Kolombo mohalla yó furat diyé de ere camil asé. 5 nombor kuatarottí bicí hom poribar ókkol Bangladec zai sahara loiye, baki 330 tinnúa poribar fara loi ata hañsé asé de fara ókkolot zai guzara gorér. Ziínoré ítarar biça ítarare wafes dibo buli hoi fuijjé de zaga íinoré dui mottalóti maifé inti ek dhok rastar uttor dhagot 330 tinnúa poribar íinoré zaga dóra dibo hoi intizam gorí baki ek dhogot Mogfara boá goraibar intizam goijjé. Rastar uttor dhagot lamba 60 fit, fataijja 40 fit biça, 321 biça nelaiye, baki 12wa biça 5 nombor kuataror fosim farar uttoror bilot zaga dóra dibo buli cóoror zimmadar U Myi Chainge hoiye buli faijja ókkole Rohingya Today riportot hoiye buli hoi leikké. Fattorgilla Caittong foñrar mazé samali raikké de agor zobanar Chandragupt fattoror lekár fattor ókkol Dóin Koriyar Gwangju cóorot duniyair mirasor babote Asia Pacific Committee boirókot elakat táka UNESCO mazé duniyair miras sabut hísafe nam camil goijjé. Fattorgilla samali raikké de Chandragupt lekár fattor iín AD 5 siddi, 8 siddi, 10 siddi edde 11 siddi Arakanor badcá ókkolor babote Takta hode Sanskrit zuban loi fottí zomanat fattorot lekí raikké. Leká iínor zuban iín muthé Rohingya de Borgua ókkole cótkara 80 lóti buzí fare. Rohingya de Borgua ókkol Arakanot Musolman fólibar age lóti zuban íba estemal goijjé, yar baade hókumot ókkole oinno fonná ókkol estemal goijjé. Fattorot leká fattorot táki giyé goi de buli Amerikattí Arakanor tarikor babote mahér tojrubakar hasti Ko Htay Lwin Oo ye hoiyé. Geilla hailla gesor dabbattí ges goli randá bara gorédde ere oin dóijje de wakiya ekkán Kutufalong D5 blokot óiye. Oin dóri hom az hom 15 wán guzorakána furi giyé goi. Hozon zokomi óiye, hozon zokomi óiye de yián hóbor no aiyé. Oinore oin nifade gari ai nifai faijje buli hoiyé. Pece